Siemanko, dzisiaj zajmiemy się nożem do wycinania wzorów. Chciałbym Wam pokazać kilka wskazówek oraz jakie mogą się pojawiać problemy, więc od razu przechodzimy do przykładów. Przechodzimy więc teraz do noży. Przygotowałem dwa. Jeden naostrzony na lustro, a drugi stępiony specjalnie pod ten odcinek, żeby pokazać jakie pojawiają się problemy i jak sobie z tym radzić. A po nożach jak używać tego stempla właśnie do wyciętych elementów, żeby wydobyć ładnie nim krawędzie. Co do samego noża, to warto sprawdzić, czy nam to się gładko obraca, ponieważ jeśli to ciężko chodzi, no to utrudnia nam to pracę, ponieważ my trzymając to na palcu wskazującym, kciukiem i środkowym obracamy tym, żeby uzyskiwać odpowiednie łuki. Więc jeśli to nie pracuje dobrze, no to może nam wychodzić kanciasto. Tak samo tutaj mamy śrubkę. Tą nakrętką możemy sobie skontrować i ustalamy sobie wysokość, jaka jest dla nas wygodna. Zwilżymy jeszcze skórę. Za pierwszym razem być może trzeba będzie ją zmoczyć trochę bardziej, aby później ją tylko minimalnie już dowilżać. Poczekamy aż to lekko wchłonie. Woda się wchłonęła. Nie uzyskałem jeszcze jednolitego koloru na całości. Teraz już jest lepiej. Będę używał stępionego noża. Dam blisko mikrofon, żeby było słychać jaki jest dźwięk przy używaniu właśnie, gdy ten nóż nie jest wystarczająco ostry. Ten dźwięk jest szarpany. No, kształt linii zależy już właśnie od wprawy bardziej, ale też mogą wychodzić kanciaste, jeśli całkowicie to ostrze jest tępe. No i jeśli zegniemy, no to można zobaczyć, że nie uzyskaliśmy przecięcia. No więc wszystko tutaj nie gra. A teraz ostry nóż. Ostrego noża prawie nie słychać. Mamy rozciętą skórę. Te łuki na pewno wychodzą dużo ładniejsze, bardziej płynne. Stępiony się zacina, po prostu nie tnie, więc kawałek przetnie, później przeskoczy i dlatego to wszystko jest później takie rozchybotane, kwadratowe, kanciaste. A z ostrym nożem ta praca idzie płynnie. Nie musimy nawet za mocno tego dociskać. I teraz jeszcze co do samej pracy tym nożem. Im to ostrze będzie szło bardziej w ten sposób, czyli nie będziemy go pochylać w żadną ze stron, tym ten kanałek i krawędź przy nim będzie bardziej równa. Tutaj może na tym pierwszym przecięciu będzie widać. Te krawędzie nie są takie jakby spuchnięte, wybrzuszone, a na przykład tutaj na tym łuku, jeśli pochyliłem nóż, no to widać lekkie zmarszczenie krawędzi i jedna strona jest bardziej uwypuklona. Teraz postaram się to zrobić jeszcze bardziej. Coś takiego się pojawia.
nawet takie nieestetyczne tutaj wywinięcie krawędzi, właśnie z tego względu, że ostrze nie było prowadzone w ten sposób, tylko było pochylone w tą stronę. Także unikamy tego błędu. Jeśli chcemy mieć ładne linie, takie płynne, kształtne, bez żadnych takich defektów, jakichś wywinięć, zmarszczeń. Zmarszczenia mogą się pojawić wtedy też, kiedy ostrze jest dość ostre, żeby przeciąć skórę, ale niewystarczająco ostre, żeby płynnie przez nią przejść. I wtedy też mogą się takie pojawiać elementy, że ta skóra jest jakby pociągnięta w tą stronę. Możemy to później zniwelować właśnie poprzez stemple, ale jeśli jest taka opcja, no to staramy się tego unikać. Kolejną rzeczą, którą bym polecił, to na przykład jeśli wycinamy coś takiego, to musimy się starać robić tak, żeby nie podcinać tego czubka, właśnie żeby nie działo nam się coś takiego, ponieważ jak my to obstemplujemy wzdłuż nacięcia, to ten czubek będzie nam się nieestetycznie wywijał, to cały czas będzie fruwało gdzieś. No mnie akurat denerwują takie rzeczy, więc staram się unikać takich momentów. Ewentualnie jest taka opcja, żeby na samym czubku wypłycić to nacięcie, albo nawet minimalnie tego nie docinać. Tutaj mam lekko wypłycone i także ten czubek jest trochę niedocięty. Dzięki temu ta skóra trzyma to ostre zakończenie, ten sam czubeczek i nie będzie nam się taki farfocel tutaj wywijał, bo końcowo będzie to słabo wyglądało. Możemy lekko psiknąć. Czekamy aż wsiąknie i staramy się utrzymywać jedną barwę skóry przez całe tłoczenie, żeby nie było ani jaśniejsze, ani ciemniejsze niż wcześniej. Teraz co do samej pracy z templem, to także mamy do wyboru różne opcje. Możemy całą płaszczyzną przylegać do skóry. Dzięki temu jest też taka opcja, że zepchniemy trochę tej skóry w tą stronę. Możemy pochylić, gdzie wbijamy się głębiej, jednocześnie lekko zaoblając właśnie tą krawędź skóry, która nam zostaje do wewnątrz. I unikamy takich pojedynczych uderzeń. Unikamy czegoś takiego. Staramy się po prostu płynąć tym stemplem i cały czas go przesuwać wzdłuż nacięcia. Jednocześnie właśnie tą ostrą część wbijając w nacięty rowek. Jeśli po prostu nastukaliśmy tak pojedynczo, to da się to później jeszcze naprostować, ale warto właśnie zwracać uwagę, żeby to robić płynnie, jednym ciągiem. A końcowo możemy jeszcze ręcznie
przejechać to, wygładzając całość. Dzięki temu otrzymujemy też równą płaszczyznę tutaj wewnątrz, równą krawędź, która jest wypukła i końcowo przestrzennie to też wizualnie ładnie wygląda. Także nie uderzamy pojedynczych takich strzałów. Bo to wszystko widać. Nie dość, że na tej wewnętrznej, wgłębionej płaszczyźnie, to ta krawędź także jest odkształcona tymi pojedynczymi uderzeniami w porównaniu do tej, gdzie mamy ładną, równą krzywiznę. Także przykładamy stempel i małymi puknięciami i na koniec możemy jeszcze właśnie wyrównać. Tak wygląda ta krawędź. Możemy jeszcze dodatkowo stosować taką sztuczkę, że jak trzymamy w pionie, no to może być taka sytuacja, że będzie nam się lekko przycinał właśnie o tą skórę, która jeszcze nie jest stłoczona, więc pochylamy go leciutko właśnie w tą stronę, tak żeby on łatwiej najeżdżał na tą pełną grubość i obrabiamy tą całą krawędź. Tą krawędź teraz robiłem. Jeszcze co do samej pracy nożem, no to nie musimy po prostu tutaj na chama wbijać się w tą skórę, żeby ją naciąć jak najgłębiej, ponieważ nie o to też w tym chodzi. Osłabiamy też jednocześnie tą skórę. Jeśli to będzie w miejscach, gdzie ona pracuje, no to jest ryzyko, że ona pęknie właśnie na tej rysie. Chodzi po prostu, żeby naciąć to lico, tak żeby uzyskać przestrzenny wygląd. Jeśli będziemy mieli cienką skórę, to akurat ma 3 mm, jeśli będziemy mieli dwójkę, no to może się okazać, że nawet te nacięcia są zbyt głębokie i trzeba zrobić to płycej. Czasami robiłem też w jeszcze cieńszych skórach, więc trzeba zachować tutaj umiar. Nie musimy wbijać się na wylot przez tą skórę. Chodzi tylko o nacięcie, tak żeby uzyskać odpowiedni kształt, no i później ten przestrzenny, wizualny efekt. Mała jeszcze wrzutka, jeśli chodzi o stemplowanie. Przepraszam Was, że to takie jest czasami wyrywkowe, no ale moje odcinki nie idą według żadnego scenariusza, ani spisu. Po prostu siadam i mówię, co mam powiedzieć, tak jakby ktoś z Was był tutaj przede mną i bym mu wszystko pokazywał krok po kroku. Więc właśnie jeśli chodzi o tą siłę jeszcze stemplowania, no to możemy wziąć jeszcze jeden czynnik, taki jak dźwięk albo po prostu wyczucie tego w palcach, jak ten stempel się zachowuje na danej skórze. Tutaj mamy przemoczoną, tutaj jest odpowiednio nawilżona, no a tutaj jest już przeschnięta skóra, która była wcześniej tłoczona. I teraz jak stemplujemy ją, to ten dźwięk i uczucie w dłoni tego stempla, czuć, że to jest twarde, po prostu jakbyśmy uderzyli w tą płytkę, odbija nam się to, jest odstemplowane, ten wzór co prawda widać, wszystko tak jak powinno być, ale czujemy, że to po prostu jest za twarde i coś jest nie tak.
Podobnie może być tutaj. Początkowo to uczucie może być takie miękkie, ale ten dźwięk także będzie twardy, ponieważ ten stempel bardzo mocno się wbija w tą skórę. Ona jest bardzo miękka, plastyczna i ponownie jest, jakbyśmy uderzali znowu w tą płytę. Końcowo właśnie to uczucie jest takie twarde, jak przy tej pierwszej próbce. Tutaj dźwięk jest inny i tak samo jest uczucie. Jest takie jakby puste i czuć, że ten stempel się wbija, ale nie ma takiego twardego uczucia, jak było przy tych dwóch próbkach. To jest takie bardziej plastyczne. Jest takie przyjemne też. Także po tym można też odróżnić, czy ta skóra jest odpowiednio nawilżona. A co do samego nawilżania, to po prostu spsikujemy tą skórę. I także bazujemy na kolorze. Widzieliśmy przed chwilą, jaki ona miała kolor po wyschnięciu. Tutaj jest skóra przemoczona. I staramy się uzyskać taki pośredni odcień. Ja właśnie to jest taki mój sposób od zawsze, żeby być pomiędzy właśnie namoczoną całkowicie skórą, a całkowicie suchą, wyschniętą, żeby utrzymywać ten kolor. I jeśli chodzi o domaczanie jej, no to także musimy bazować na kolorze. Ona, tak jak tutaj widać, musi stopniowo po czasie, jeśli stemplujemy, wracać do swojego jasnego odcienia i my ponownie musimy ją nawilżać. Jeśli jest tak jak tutaj, ona jest cały czas mokra, ma cały czas taki sam kolor, no to nie jest dobre. To już jest przemoczone i no słabo się w tym robi, nawet się nie powinno. No bo to będzie później nieestetyczne, za głębokie, niektóre będą miejsca pofalowane, coś może się zdeformować. Od spodu też jest niezła sieka. Tutaj jak widać spód jest nieprzemoczony. Mamy tylko lekkie wygładzenia od właśnie uderzeń stempla. A tutaj wszystko jest takie rozlazłe już. Więc to jeszcze takie uzupełnienie. Pewnie będzie więcej takich uzupełnień przy kolejnych rzeczach, albo jak będziemy robili już jakieś tłoczone wyroby. Także warto oglądać każdy materiał. Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam Was do śledzenia kolejnych materiałów. No a jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, to zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu i trzymajcie się. Cześć!